November. Saat itu, aku sering mengigau dalam tidurku. Kata ibuku, aku sering menyebut-nyebut kata yang ganjil, seperti beruang, hidup mahasiswa, lalu beruang lagi. Saat kejadian ganjil itu terjadi dan terus berulang, ibuku mulai cemas sambil meraba hatinya. Ibuku pun mulai memandangiku dengan sangat dalam. Mungkin naluri seorang ibu sudah seperti itu sejak awal penciptaannya. Selalu cemas setiap anaknya mengalami sesuatu, seperti anaknya jarang makan menurutnya. Dia menerawang tubuh anaknya sambil menduga dalamnya, lalu berkata, "Tubuhmu ringkih seperti busung lapar. Apakah kau jarang makan, nak?" Bukan hanya itu, ibu juga seringkali mencemaskan hal-hal yang tak perlu, seperti ketika anaknya sedang mulai terserang demam cinta. Tapi terkhusus ibuku tidak. Mungkin ibu cemas karena aku sering mengigaukan kata beruang dan selanjutnya hidup mahasiswa. Sejujurnya, aku heran saja, mengapa seorang ibu punya perasaan yang begitu peka. Lalu, bagaimana denganmu? Apakah kau sama dengan ibuku yang punya perasaan peka paling manja? November. Angin barat sudah mulai bersaut-sautan. Ia selalu datang bergandeng hujan. Mungkin mereka sepasang kekasih, menampar-nampar wajahku dan menyelamiku dengan kekasihnya yang basah. Aku hampir lupa mengapa di saat sering mengigau tentang kata beruang, hidup mahasiswa, aku tak pernah benar-benar serius menjawabnya, agar kecemasan dada ibuku sedikit mereda. Tapi sungguh, aku tak pernah lupa kalau dulu aku sering memanggilmu dengan nama beruang, seperti Rasulullah menyebut Aisyah dengan nama Humairah. Aku juga sudah ingat kalau nama beruang itu berasal dari kesalahanku menyebut nama seekor hewan lucu yang menggemaskan. Panda. Ya, aku ingin menyebutmu panda, tetapi aku malah menyebutnya beruang. Tapi tak apalah, aku juga menyukai beruang. Bulunya lebat menghangatkan, sama hangatnya perasaanku saat melihatmu tersenyum, bahkan saat kau sedang memarahiku. Aku suka momen kedua itu. Sungguh. Dulu kau pernah bilang padaku kalau kau sangat menyukai hujan, entah karena kenangan manis bersama mantanmu atau karena dulu kau diputuskan saat hujan turun. Kau mulai suka pada hujan karena hujan telah menyelamatkanmu dari api kemarahan yang membuat darahmu mendidih, hingga air matamu meninggalkan kelopak indahnya pergi melewati sungai mungil-nil yang ada di wajahmu. Setelah tahu kau suka hujan, aku pun mulai berpikir tentang sesuatu yang kadang dibenci orang. Sebab aku merasakan penderitaan yang terpenjara di balik senyum manismu, bibir tipis dan cerewet. Kau terus bersembunyi dari semua pertahananmu itu. Aku peduli. Itulah mengapa aku berpikir esok lusa aku ingin menjadi aktivis saja. Mengapa bukan hujan? Maaf, aku tak bisa jadi hujan yang terus membiarkanmu berpura-pura dalam kebahagiaan, walau air matamu dapat terhapus, tapi tidak dengan kesedihanmu. Aku tak bisa jadi hujan untukmu yang hanya sekedar instrumen berpura-pura agar kau terlihat tegar. Apalagi jika hanya untuk kebahagiaan orang-orang yang kurang waras menelantarkan perempuan sebaik kamu. Maaf, aku tak bisa melihatmu tersiksa dengan senyuman yang sungguh terpaksa. Walau tak ada yang bisa menyangkalnya,
senyummu, entah itu kau sedang berpura-pura atau sungguhan, keduanya tetaplah manis dan menenangkan. Sekali lagi maaf, aku tak bisa jadi hujan. Selain karena memang tak ingin, juga itu sangat mustahil bagiku. Tapi aku tak bisa melihatmu dikuras derita. Itulah mengapa aku ingin menjadi aktivis saja. Selain karena mengerti kondisi negara dan mengadvokasi masyarakat, di samping itu aku juga ingin mengadvokasi hatimu, membebaskan penderitaan yang memasung bahagiamu. Aku sadar kau terlalu sayang untuk disakiti. Alam semesta ini akan bangkrut bila saja ia kehilangan dirimu, dan aku sayang pada semesta ini. Aku tak ingin ia bersedih karena kehilanganmu. Makanya aku berusaha agar bisa menjagamu demi keseimbangan semesta ini. Aku ingin, dan aku tak tega melihat kecantikanmu digerogoti oleh parasit kebahagiaan hingga kau terlampau tua lebih dari semestinya. Aku tak ingin kau menjadi tua sendirian. Aku takut kau kesepian lalu sedih, dan akhirnya kau mati di lahap sesak teramat dalam. Aku tak ingin semua itu terjadi, walau ku tahu pada akhirnya memang kau akan menua juga. Maka dari itu, izinkan aku menua bersamamu, dan berikan pada aku sebagian penderitaan yang menyakitimu. Sebab persediaan rasa sakit yang kita punya sungguh tak boleh dihabiskan hanya untuk sebuah penyesalan yang tak perlu, apalagi hanya untuk menyesali orang-orang tersayang tapi bodoh dan tak tahu diri. Bukalah matamu dan lihatlah, sekarang kita sedang berada di persimpangan perjuangan antara keadilan dan kebatilan. Bukan cuma dia yang harus menguras lelah dan sedihmu, tapi lihatlah rakyat ini, mereka sedang menderita, bahkan penderitaannya lebih kompleks dari sekedar penderitaan perasaan bodoh yang percuma. Di sini kau akan melihat betapa sadisnya hidup di alam raya kapitalisme. Lihatlah orang-orang di sana, untuk bisa makan sekali dalam sehari saja mereka sudah sangat bersyukur. Mereka tak punya pakaian baru apalagi mewah. Mereka tak bisa baca tulis. Jangankan sekolah, sepatu saja mereka tak punya. Penderitaan mereka hampir sempurna di negeri dengan sistem yang sontoloyo ini. Aku tahu perjuangan itu selalu menuntut tumbal. Tapi tolong, jangan tumbalkan perasaanmu hanya untuk orang-orang bodoh yang diperbudak cinta serakah. Sadarlah, negeri ini butuh martir. Setiap perjuangan untuk perubahan akan selalu menuntut tumbal. Dan disinilah kita berdiri sekarang, di tengah pergulatan masa demi kehidupan yang lebih baik. Bangkitlah, kita berjuang bersama. Kita menanggung derita ini bersama pula. Biarlah kau luka dan aku yang menanggung perihnya. Semoga badai kebodohan di negeri ini cepat berlalu.